Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão afirma Timor-Leste solidariedade ba povu Saara Osidental nia luta ba ukun rasik an. Atualmente Marrocos maka kontrola maioria parte husi nasaun ida-ne'e. Iha segunda ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão partisipa Konferénsia Solidariedade Ásia-Pasífiku Saara Osidental. Nune'e xefe governu hateten durante Timor-Leste fó apoiu ba Saara Osidental nia luta ba ukun rasik an, no daudaun ne'e mós entidades oioin hanesan movimentus, grupus akadémikus, sosiedade sivíl, joven sira hotu ho prinsípiu ida ba diskute no halo asaun progresiva ba apoiu luta povu saharaui nian. Tanba ne'e, espera liuhusi konferénsia ne'e bele halibur ideia sira ne'ebé konstrutiva ba libertasaun povu Saara Osidental sira-nian. Não é, vai dar um apoio, tem dado. É por isso é que este movimento está-se a constituir e vão discutir da forma como vamos mudar a percepção das Nações Unidas. Porque, como disse hoje, a lei internacional é lei quando não afeta interesses dos grandes, né? Quando afeta, não querem saber. É desta forma é que esta conferência vai ajudar a fazer uma reflexão, uma reflexão mais, não só em termos positivos, mas em termos de ser mais ativos, né? Saber o que é que, e logo, e daqui a uns dias, a conferência do Comitê de Descolonização, não é para decidir aqui, mas vão discutindo o que é que se pode fazer. O que é que se pode fazer e a Assembleia Geral vai ser em setembro, ainda temos tempo para eles pensarem o que é que podem propor às Nações Unidas, né? Iha Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, artigu 10, númeru 1 define, Repúblika Demokrátika Timor-Leste mós solidáriu ho povu hotu-hotu ne'ebé luta ba libertasaun nasionál. Dezde España sai husi Saara Osidental, iha tinan 1975, Marrocos maka kontrola atualmente maioria parte husi nasaun ida-ne'e. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.